Dwi yma yn Llandudno a dwi wedi cael dod yma i siopa. Wel, i greu gydon y dyd y gwir, ac i ymweld ag un siop yn arbennig. A dyma ni, a maen nhw'n deud fod popeth ar gael yma. Tapia, beltia, fideos, recordia, gema, lluniau, llyfrau, llestri. Glyn a Menna aeth y ffair yma. Yndi, mae, bob dydd i fa. Bob dydd? Ie. Ys faint mae'r siop ma'n greu gydon ar agor rwan? 15 mlynedd. Da chi'ch hunan wedi cael anifeiliad o Bryn y Maen? Do, dau gi, a mae'r ddau di marw rwan. Yndi, a wedyn, gynnu fi 4 ag athor. Oes na lot o bobl yn dod yma i holi am Bryn y Maen? Oes. Mae dymon y bordyn sy'n yn y ochr y ffenast o fanna, efo cwn a chathod sy'n ar gael. Bryn y Maen. Cwpl ifanc mae eisiau cath bach, a da ni'n gwerthu anifeiliad, so eisiau ddeitha nhw fynd i Bryn y Maen, neu ond nes i ffonio Cat Protection People, lleol, a nath nhw'n dyna i weld yr kittens a nath nhw'n dewis yn dod i do, a ar engagement ring oedd nhw'n di engage yn well bod nhw'n cael cath bach na'r fotri, a nath ni werthu'r fotri a gath ni dros 200 amdani. Da. Ie. Da well di gael cath na fotri. Oedd. Ba broblema sydd na o ran rhedeg lle fel hyn wan? Wel. Rhaid ni fod yn ofalus efo beth ni yn werthu, yn ywedig efo pethau trydan. Electric. Achos mae i gael ei destio gyn electrician qualified music centre rhywbeth trydan. Ond mae i gyd werth o'n y pen Werth draw. da ni cael. Achos fel dwi'n dwi wedi dweud, da ni'n cael clinic newydd yn junction i'r RSPCA efo'r pres o'r siop. Mae'r clinic siop o fo, a da ni wedi cael caniatâd gyda'r council i droi o siop i clinic. Be di'r peth gorau am weithio yma? Cyfarfod o bobl. Ie. I wir ar rwan. Mae chi pen da chi di retire fel da ni, a da chi'n cyfarfod ar rwy'n dyddiol, a sgwrs... A wedi arfer efo pobl rownd ni drwy'n hoes, chi'n fawr, yn te? A chi'n dod â lot o hapusrwydd i feddwl i bobl arall? A da ni'n cael lot o hapusrwydd. Da ni'n cael lot o hapusrwydd. Wel, da ni'n cael lot o hapusrwydd. A phob ceiniog wrth gwrs yn mynd i goffra yr RSPCA. Na fo, lwch, croeso, clonc a panad efo Glyn a Menna, ac ar ben hynna, ges i fymryn bach o siopa di wneud.